Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Red Parfum for Men. Iyan ni siya ni Ralph Lauren. Panlalaki ni siya pero kung luya mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Pali, presko nga makahang nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon ng temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have blood orange, bergamot, kag pink pepper. Ang blood orange, matamis nga citrus. Bergamot, mahamot nga citrus, kag pink pepper, pampakahang. Kag for the mid, we have absinthe, lavender, kag orris. Ang absinthe, amo na siyang may pagkapait, kag may pagkatamis nga licorice kung simutan. Tapos lavender, tinlo, kag presko nga nota. Tapos orris nga may pagkapulpos. Kag for the base, we have musk o poponax kag cedar. Ang musk kadakop sing hamot para hindi magtudo-todo lapta. Tapos o poponax mainit kag makahang nga matamis nga nota. Kag cedar mahamot nga kahoy. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!